Thov sab tes, thov nej maj ua rau kuv thiab, thov sab tes ua no. Thov phob, thov phob tib laib xwb, thov phob tib laib, thov phob. Ntsia phob ntawm thov phob tib laib. Nyob ntawm phob thov phob xwb. Thov phob no, tsuag tig. Thov ntsia tim no mas. Thov phob no mas. Ntsia tim phob, ntsia tim phob. Thov phob no. Niag phob, niag phob los kuv tim no. Niag phob, niag phob. Tsuag, nej pab no kiag os. Luav tas li a. Koj maj tseem paub paub na, lam ua txuj daws ntawm koj. Xyov muab tsuas mab los tes cov paub na. Muab cov dib hlais, muab cov dib hlais tsuag ib txoj ib txoj. Niag phob, niag phob tib laib. Hlub phob, hlub phob, hlub phob, hlub phob tib laib. Hlub phob, hlub phob, hlub phob tib laib, hlub phob, hlub phob, hlub saum taub hau. Hlub. Niag, niag, niag qhov ncauj kiag tib laib, niag qhov ncauj. Niag siv siv zog, niag siv siv zog, niag tas mas. Niag siv zog tas mas. Niag, niag siv zog, niag siv zog. Niag siv zog, niag qhov ncauj, niag qhov ncauj, niag qhov ncauj a, niag qhov ncauj siv siv zog. Siv zog tshaj plaws. Txhob niag, txhob niag dam puam. Niag, niag phob, niag phob. Thiab Lucky ob lub xwb. Leej twg lub npe hu Lucky? Leej twg lub? Ha? Tus no yog leej twg? Tus no yog leej twg? No hu cas? Dem no. Hu Dem no. Ho no ne, no ne, tus no ne? Piau. Nws hu lub npe Dem nkaus. Lub npe hu Dem no puas yog? Dem ces niag phob, Dem ces niag phob. Dem ces niag phob. Suav one two three no. One, two, three, four, ua dab tom neb, ua dab tom neb. Seven, eight, nine, 10. Ok. Txhua thiab, txhua thiab. A B C.